Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Para king kapayapan ning mabilug a yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mo sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mo sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maipapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampo ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, at tudal ning daptan ning kalamnan dala ing akamtan ing gang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Ronel Maglaki a manuknangan Mexico, Pampanga, at Miss Wilhelmina Matic a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king August 23, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mister Herwin Torno a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Marie Francis Teres Benitez a manuknangan Sindalan, City of San Fernando, Pampanga, matakdang kasal king August 24, 2024, a maganap king San Vicente Ferrer Parish, Calulut, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Payabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ding Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Christian Paul and Kiara May Perico, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Cesar Gueco, Crisanto Tapño, Manny Canda, Beng Malyari, Marian Navarro, Jovi Caballa, Bel Quintano, Antoinette Lampa, Liza Antonio, Agnes Sarmiento, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Mark Christian Navarro, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday da ri Maricar Joven, Jerin Kate Johnston, Venancio Jimenez Jr., Angel Capili Jr., Mario Cortez, Rosel Matias, Kion Abishai Bulaon king kayang 7th birthday. Para king complete healing da ri Dan Concepcion, Elson Dizon, at Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na i Noli Ocampo Sr. king kayang death anniversary, at i Estelita Gozum king kayang 20th year death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Leonor, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Isabel, Teodora, Elisea, Felipe, Olalia, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Dalisay, Tatang Mau, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Aguinaldo, Jose, Lucia, Delfina, Hilarion, Wilfredo, Rosalia, Abelardo, Pioquinto, Valentina, Herminia, Godofredo, Jose, Gertrudes, Roberto, Anastasia, Lourdes, Melencio, Alfonso, Matilde, Cesar, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, matula tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting ka-17 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, daun taya para karing makatua na ning kekatamu pung balayan, uling today we celebrate the Grandparents' Day. Kaniting misa, panalangin tala ring apu, ingkung, ding dual citizen na, atin nang senior citizen, at deng pung egana-ganang makatua na ning kekatang parokya king sana, parati lang midinan masanting a pamikakatawan, sikanan, at migit king sabla ing kanwanan na ning Apung Ginu. Abayan yu ku naman pu king pamipanalangin kang tatang ku on his 10th year death anniversary, Inolio Campos Senior. At kaniting misa damdaman taya ing ebanghelyu ning tinape a meging dakal ban kumabsi la ring sabla. Ing milagru magaganap potang biasa kang tanggap king grasya ning Ginu. Pasalamatan ya iti, dapot idake ya karing aliwa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namit matampa ing kekang lelangan. Itangan pu. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ring mata mi, ban akit mi ing magobra mung gamat king ningning na ning pamaglalang, king sintingan ning makataung bie. Saupan mu keng lugud karing kalam a makapadurut kekami, ban arakayanan mi la king kanwanan mu ring kapatad mi, at atakman ing tula ning bie arapan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Karing aldo reta, ating taung ibat Baal Salisa a linapit kang Eliseo, ing tau ning Dios. Magdala yang 20 pirasung tinape a megawa king mumunang pupul a sebada, at ditak a binutil a bayung pupul. Nganang Eliseo king kasaup na, "Iyapag mu la reti karing tau ban kanan da." Dapot ngana ning kasaup na, "E la makagyu reti karing dinalan a tau." Nganang Eliseo, "Iyapag mu ban makapangan la, uling ing Ginu sasabian na king makapangan la at atin pang mitagan." Inya inapag na la ning kasaup na karela, at antimo ing sinabi ning Ginu, mengan la ngan at atin pang mitagan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing gamat ning Ginu pakanan na katamu, pakibatan na ing sabla tang pamangailangan. Ing gamat ning Ginu pakanan na katamu, pakibatan na ing sabla tang pamangailangan. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Ing gamat ning Ginu pakanan na katamu, pakibatan na ing sabla tang pamangailangan. Ding sabla makalawe la at manaya keya, at babie na karela ing pamangan da king panaun na kailangan da. Ing babie mu karela sobra-sobra, ibabie mu karing sabla ing kailangan da. Ing gamat ning Ginu pakanan na katamu, pakibatan na ing sabla tang pamangailangan. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dalan na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Ing gamat ning Ginu pakanan na katamu, pakibatan na ing sabla tang pamangailangan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku a makasukul king uli na ning Ginu, makisabi kung mayap kekayu, king mibie-bie kayu sana, agpang king sukat dang daptan ding inaus ning Ginu. Mipapanupaya kayu sa maganaka, mapibabata, at misaup-saup kitmuan lugud king metung at metung. Pagkapilitan yung papanatilian ing pangametung a ibat king Espiritu, king kapamilatan ning kapayapan a bubuklud kekayu. Metung ya mu ing katawan at metung ya mu naman ing Espiritu. Antimo nung makananung metung ya mu ing kapanayan a kekatamung keyaus. Atin mung metung a Ginu, metung a kasalpantayanan, at metung a binyag. Metung ya ing Dios a Ibpa tang ngan. Iya ing makiupaya darapat king kapamilatan da ring sabla at manatili karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios ban ing iligtas ing keyang balen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dinalakit ya i Jesus king kangatban na ning dagat ning Galilea o dagat na ning Tiberias. Tikyan de ring dakal a tau, uling ikit da la ring malang daraptan na king pamanulu karing masakit. Minukyat ya i Jesus king bundukan, at karin linukluk yang kayabe ra ring alagad. Malapit na kanita ing fiesta na ning Paskua, ing fiesta da ring Judio. Inyang lawan nang Jesus ing makapadurut, ikit na lang lalapit kaya ding dakal a tau. Ngana kang Felipe, "Nukarin tamu saling tinape ban apakan la ring taung deti?" Balu nang Jesus nung nanung daptan na at sinabi na iti ban neng subukan i Felipe. Nganang mekibat Felipe, "E la managyu panyaling tinape ring 200 a denaryo ban ing balang metung makapangan ya, maski ditak mu." Ing metung karing alagad, i Andres, a kapatad nang Simon Pedro, sinabi na, "Ating metung a anak a lalaki keti a migbakal limang tinape at aduang asan. Dapot nu la la anti reti para kareting dakal a tau?" Nganang Jesus, "Paluklukan yu la ring tau madikut king lugal a ita." Inya linukluk la ring tau, migit o kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kinua na lang Jesus ding tinape at inyang mekapasalamat ne king Dios, pemie na la karing pakalukluk. Makanyan mu naman ing gewa na karing asan. Mirinan la ngan ding tau anggang bisa la. Inyang kinabsi la ngan, sinabi ra karing keyang alagad, "Tipunan yu la ring pisi-pising mengatagan, ban alang masayang." Inya, tinipun da la ring pisi-pisi a ibat karing limang tinape, at akatmu da la ring 12 kaing karing tagan ding taung mengan. Inyang ikit da ring tau ing malang depatan na, ngarang sinabi, "Tune pin ya ing propeta a datang keti king yatu." Balu nang Jesus king buri reng lapitan ban pilitan deng gawan ari. Inya meko yang pasibayu at mintang magdili-dili king kabundukan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pane ku pung kukuwentu kekayu king ing paring mataba, anak yang mestru, anak yang mestra, ne pu. Siguru pu reng mestru-mestra keni maka-relate la kanini. Na ning kai, sung ating okasyun king eskwela, tuki na kung maku king eskwela. Siyempre, anak neng madam. Sung anak neng madam, detang pasipsip, ne pu. Neng kai, atin lang ibie, nung atin ya mung aduang chocolate, ing metung, bie ne keng anak nang madam, ne pu. O kaya, nung atin yang dakal a candy, dinan neng candy ing anak nang teacher. O neng yaku pu kanta panwalan yu tali, shy type ku. Malamarine ku, ne pu. Nya ngana pung maku, nganang tatang ku, "Sige, Tung," ngana, "kuanan mu la, kuanan mu la," ngana. "E mu pakarine reng anak." Nya yaku naman, mapamintu, kingwa ku la. Kaya nganang tatang, nganang ma, "O nang sabian mu kanyan?" Nang sabian mu? "Thank you, salamat," nga mu ne pu. Nya naku kasaya, naku karakal a candy. Muli ku kanyan, oneng makapanaya la pa ring anam kung kapatad, ne pu. Nya nganang maku kauli ku, "Dinan mu la." Kaku la reni e. Pero pilit nang ma, "Dinan mu la." Anak, kasakit lub ne pu. Potang kaya sabian nang ima keka kanta, "E ka maimut, sung mikulang la ren, sung ala na ka, sali ra ka pa," ngana. Balamu mu ing sabian na, "Basta mamie ka, sung kegisangan ka, akung bala keka, sali ra ka pa," ngana. Kaluguran kung kapatad, dening atlung aksyon sa reni ilang pekamaulaga king metung a milagru. Yapin itang kuanan me, kaybat pasalamat ka, kaybat pamie me. Uling oyni pu ing milyari keng ebanghelyung dimdam tamu ngeni, ing Ginung Jesucristo, ikit no ring dakal a tau. At melunus ya karela, sabi na kang Felipe, "No taku mangapangan da ren." Diyos ku, kasakit na pu niyan, Ginu, nganang Felipe, agyang ing aduang dalan a sweldu a panakitan mu, e no agyung pakanan den, maski ditak mu. Dinapit ya i Andres at sinabi na, "Atin metung a anak keni, Ginu," ngana. "Atin yang limang tinape ampong aduang asan." Kutang. Ot balu nang Andres na ating anak, ating limang tinape at aduang asan? Mekad kalupa ne pu nitang karanasan ku, balu na nining anak, kayabe neng Jesus i Andres. "Koy," ngana, "abe kata keng ulam ku. Atin kung limang tinape, atin kung aduang asan." O mekad buri nong ibie king Ginu, ne pu. Anya pin, anyang abalita na ning Apung Ginu ini na sinabi na, kingwa no reng tinape. Kaybat pepasalamat ya king Apung Ginu. Kaybat binye na la kareng aliwa. O ita pala ing formula na ning metung a milagro. Tanggapan me ing grasya, pasalamatan me king grasyang tinggap mu, dapot ing grasyang ini ipagkalub mu karing aliwa. Ngana pin pu ning sambuhay nung linawe ye, we are God's channel of grace. Itamu pu kanu ing balamu tete o kaya mamagus kekatamu ing grasya na ning Apung Ginu. Anya pin nung mamagus, paburen meng magus. Uling nung ali, mengari pu reng tubo keng dalan, potang inampat me, o kaya pinigil me ing metung a tubo, nang malyari? Nang malyari? Mete no naman. E wari pu matdas ya ing tubo, kasi itang pressure, ne pu. Nya ning kaya atin tang akakit kareng dalan, sisibul ing danum. Aro buring sabian, mesira ing tubo na ning nawasa. Ing buri nang sabian, mibara ya. E me babaran ing grasya ning Apung Ginu. Uling sumbera me, buri mu kekamu, aro masira mu yan. E ka tatakut. Mayap ya ing Apung Ginu, len mu keni. Mengan la ring 5,000 katau, kaybat atin pang mitagan, atin pang 12 kaing. Nya e ka tatakut kagigisangan. Pakabsian mu ngan, bandang tauli, ika man mabsi kang mabsi, uling dakal pa ing tagan. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. E ku pu balu, pero mayayaba ku pu kasi ngeni kareng pamilyang Dantes. Uling keng makapadurut ne pu. Balamu pwede lang pialimbawanan keng pamilya. Ita pung kilala yu la, i Dingdong. Kawangis kya. Oo, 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 istu na, istu na. I Dingdong, e wari atin yang asawa, ninu pu ing asawa na? I Marites kon talaga. Alam mu na, i Marian, ne pu, puretang adua rang anak. Anya pung mig first communion la ring anak tamu, senior ku itang pangane ra, nanu ya sila lagyu? O, pati anak da balu yu, Marites kon talaga. I Zia ampo i Sixto. Mig first communion ya kasi itang anak, anya na pu senior ke keng first communion. Pero ini pu ing buri kung dake kekayu, uling anyang Friday yata ita, ikit ku la keng news. E wari, memanuran nang memanuran, limbug, at kaybat Metro Manila, makalbug ngan halos ing egana-gana. Anyang kinumpa na ing egana-gana nga ita, ikit ke keng news, e ku balu nung how reliable iti, ne pu. Nganang sinabi, limas de pu kanu, linub la keng pantry da. At kingwa ra ngan ing egana-ganang goods da. Lalu mu no reng makwalta, atin lang pantry ne pu. Ita mu rugu cabinet yang malati, e mepayaka mu. Pero ila metung yang buung kwartu kanung makanyan, at kaybat, limasan de, kebit da ngan keng saken da. Nanu mang kulang, minta la pa keng supermarket. At kaybat, seli ra. Dela ra diretsu ra king GMA Kapuso Foundation. Ila mismu, pati retang adua rang anak, magrepak la no kasanting akakit. At kaybat, pamie ra kanu kareng mas mangailangan, lalu na reng mengayalbugan. Nening reporter, biniru ne i Marian, ngana, "E yan, wala ka nang kakainin niyan," ngana kaya. Nang pekibat nang Marian, ngana, "Higit pa riyan, ibibigay niya," ngana. "Higit pa riyan, ibibigay niya." E wari maralas taya naman sasabian yan, ne pu? Potang mamie ka, nang sabian mu, migit pa kanyan iablas na ning Apung Ginu. Migit pa kanyan ibalik na ning Apung Ginu. Siksik, legleg, umaapaw, ne pu? Makanyan ya pin ing Apung Ginu. O yan ing hamun na kekatamu, king mabiasa tamu sana king milagru na. Makapagmilagru tamu potang biasa kang tanggap, pasalamat, at kaybat ipamie, idake ing grasya nga iti. Habi ku pin pu kekayu, aganaka ke i tatang ku, 10-year death anniversary na ngeni. So pung Sunday anti kanini, muli ke ngan keta kekami. Mipaintagun atsu ku pu Hensonville kanita. Nya pin, makauli ku naman, ikami ngan pati reng apu na, pati reng in-laws mi, abe ke pu. At kaybat karin ke mag-lunch. O neng uling ilang mitagan kareng makatua, pati pu rening pinsan, neng kai mangapalili la. Sinimba ke pu pisamban maragul, siklod ke pu, siklod la. So, atin ke pung bisita, mipalili, agad nang sabian tatang, "O, ken da ko mangan," ngana, uling ne karilig maglutu. Potang maglutu ne, Diyos ko, pangarakal ne pu. Potang kaya ating mipalili, "Ken da ko mangan," ngana. Ing matuang babai kanta singkilan na, "Mengumbira ne naman i tatang mu," ngana. "King saktu mu ing pamangan tamu," ngana. "Karakal da pa mu," ngana ne pu. Kaybat, "Paburen me," ngaku. Kaybat potang suatan ne, "Kimbira mu no naman," ngana, "kaya reng anak mu no karakal," ngana. Makibat i tatang ku, "E," ngana, "karakal yan," ngana, "ita managisan," ngana. Lugud ning Apung Ginu, anggang nyang mewala ya bie, balang Domingo, ala ku pa naman balung Dominggung dinanup kami. Ala pa naman, pane nang sabian dakal yan, mangan ta ngan, magkumabsi tamu ngan. Kaluguran kung kapatad, o ining hamun na ning Apung Ginu kekatamu, bisa kang makaranas milagro, pakanyan ing daptan mu. Pinandit pu, makaranas tang milagro. Sabian tamu, potang keng consecration, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, binye ne ing tinape, kinua ne ing kalis, pepasalamat ya king Dios, at binye ne karing keyang alagad, ne pu. Ing tinape, maging neng katawan Kristo, e milagro ita. Ing alak, maging daya neng Kristo, e milagro ita. Pero ing importante keni, apin itang pekatauling amanu, daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Do this in memory of me. Na potang daraptan tamu ining cycle o ining actions of the Eucharist, makaranas tang milagro. Pero mas bigit kanita, tikyan taya ing utus nang Jesus. Tanggap king kalam, pasalamat king kalam, idake ing kalam. Ing milagro atyu keka. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, ban pakabuklat no ring palad na, at ipagkalub ing kapagnasan da ring sablang mabie. Nga tangan pung manalangin. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu parakalan no ring talapamayapa, ban miki maigit a pamisausig king pisamban, at maragul a pamitambayan, at pamisanmetung king kekatang yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu palabungan na ing kasalpantayanan busal ding tau, ban ing kayarian ning katuliran at kayapan ning Dios mabilis sumulung king Santa Iglesia at king yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu palaganapan na ing tula busal ding tau, ban ing kapatawaran at pamikaluguran sumulung at misanmetung no ring mikawani na bakas. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu parakalan nong pasibayu ring tinape keti king yatu. Ban alang tau o bansang dumanup pasibayu, at ing pupul ning yatu pante-pante milaganap para king pakinabang ding sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu palabungan na ing lugud karing kekatang komunidad. Ban migit yang mikaintindi ing balang metung at metung, at ganap lang mipalaganap at mipagmasabal. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, manalangin ke keka at abibitas aming ipawi mu ing sabla ming danup, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu reting ain a mepiling ibat karing dakal mung regalu. Mananu na sanang deting misteryu pabanalan da kami at tairan papunta king alang anggang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu king kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi. Ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti, ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itamu ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ing sakramento a magmasusi king kapigaganakan king kamatayan at pamanyubling mebie Kristong kekang Anak. Mananu na sanang iting ain idala na keng ilapit king kekaming alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Promise, alang second collection. Anya pung Friday, fiesta na pung Santa Ana ampo i San Joaquin, ya pin pu ing pengari na ning Indung Birhen. Anya pin, i Pope Francis telaga ne pu ining aldo ngeni bilang Grandparents Sunday. Alang magkunwari ne. E yu na pikakarin ing godparents kayu, grandparent. Ngeni pu, telaga ne ini para kekayu at kaybat uli na nini kilub na ning misa, mikabendisyun tamu pu kareng kekatamung grandparents. Den pung apu, ingkung, ne pu lolo, deng dual citizen ken, balu yu na ita, Filipino citizen ampong senior citizen, lumapit la pu keni ngarap para king pamamendisyun. Pero medyo dakal la reni. Talaga? Yan, mangalto na pu kanyan, kaya na kanda ring aliwa, apu na la, alen mu na. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa ming malugud, ika ing panibatan ning bie at ding sablang kalam, malugud mu kaming lingapan karing balang penandit ning bie mi, at darala mu kekami ing kaganapan ning bie, kang Jesus a Anak mu at kapatad mi. Pasalamatan da ka para karing makapagmulalang kalam ding apu ampong ingkung mi, at ding makatua. Binye mu la kekami ban maging talataid mi, king kapamilatan pamakirake ra kekami, king lalam at luwalas ning karanasan da, at king kabiasnan a akamtan da kekaban ding banua. Pasalamatan da ka king karelang pamipatutu, king manatili mung pamanantabe at lingap, king balang kapalyarian at pamagbayu ring bie mi. Ipanalangin mi bendisyunan mu la ngan, tula ampon kapayapan, saya karing bunga ning karangalan, kapagalan da, at tapat a lugud king familia ra. Patatagan mu ing kapanaligan da king makakayap mung pakalulu. Arapan ning kamalian at kasalanan ning milabas a panaun, maging maligaya la sana kayabe ring kaluguran da king bie at kakaluguran da. Ikabus mu la karing sablang panganib at dewakan a malyaring labug king tagimpan dang alang anggang kapayapan ampon tula king kayarian mu. Pagkaluban mu lang kapibabatan ampon tetagan, mamusan king krus ning sakit ampon kaynan. Saupan mu lang lumawe king karelang kasakitan at pamibabata, antimong pamakirake ra king misteryo ning Paskua nang Kristo. Ipagkalub mung kekaming familia ampon kakaluguran da, ing grasya ning matatag a pamanalakaran at kapanaligan king ulaga ampon dangalan ing balang tau, at alelangan mu king wangis mu, at inatbus mu king kapamilatan ning sakripisyu ning Anak mu king krus. Makasaup sana iti ban kanita, Pane mi lang lingunan, galangan, at luguran. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Abe-abe ya pu ing bendisyun, pero kaybat na pu ning misa, keta ta king lamesa, ngana. Atin la pung sidya para karing kekatamung makatua, deng kekatamung Ladies of Charity, kambe na pu ning Ministry on Service, panimunan nang Sister Beth Manugue. Ala pung mamako, ne? Diretsu ta ngan pu keta, uling kulang ing grasya, ustung e ko mengan sopas masmas, ne? Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ayan. Palakpakan tala pu ring kekatamung lolos and lolas, salubungan tala pu king mamaltuk a kiss and hug, ngana. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios.